Siema, to ja tu Stalker. A dzisiaj rozpakowuję coś większego. Coś, co na to czekałem już od bardzo dawna. Asus RS2. Tak jest, to jest moja nowa karta graficzna. Ten wielki karton wrzący, no że nie jestem pewny, ale tych kart jest chyba 1000. O, spodziewałem się, że to będzie aż tylko duże. Jest ciężka, jest ogromne, super, no bardzo mi się to podoba. Ma hybrydowe chłodzenie. Otwórzmy to. Salon oczywiście. Nie jestem jakimś specjalistą, wiecie, od kart graficznych w ogóle, więc jeśli popełnię jakieś błędy, to nie sypiajcie się mi za bardzo. Mówi, że to przytrzymaj. Dzięki. Polewam bekowa. Jej. Wyszło robiście od Asusa. Tu mamy klucze, wentylatorek, listwa. Teraz wyciągamy kartę. Tu mamy wszystko. Oh yeah. Tak. Super. I tu mamy coś jeszcze. Ładny złoty napis Asus. Chińską instrukcję, płytkę, instrukcję, kabel, rzeczy. Wow. Teraz nie wiem, ile wydaje mi to ładniej w kompie. Muszę sobie kod ustawić. Chyba to ogólnie nie jestem specjalistą, wiecie, żeby ją otwierać. No, mam nadzieję, że wszystko dobrze powiedziałem. Czego ja nie będę robić, bo się zapomnę. Tak. Super, że to błyszczy. Wow. Ja kończę ten filmik. Walizka. 16 kwiecień 2013 rok. Do usłyszenia.